Ciri kucing suntuk kurang refreshing. Ini dia. Namanya si Bolang. Kurang refreshing dia. Ya Bolang. Suntuk dia mikir hidup ini. Tidur susah. Makan malas. Ya. Sekali keluar ndak pulang-pulang. Sekali pulang suntuk. Capek. Pusing kepala si Bolang. Ya Bolang. Pusing kepalanya mikirin dunia ini. Ya. Mau cari tuan baru, ndak ada yang mau. Mau cari tuan baru, ndak ada yang mau. Siapa yang mau ngadopsinya ini? Biar tak suntuk dia ya.